Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Kontra in fini ganny donnen pour repar Palais des Sports. Gouvernman in konmans negosyasyon avek FIFA atraver Federasyon Foutbol lo pli bon fason pour remoderniz laplenn ek track Stad Linite. Sa i parmi bann size ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti koz lo la dan konferans lapres ki'n fer ozordi State House. Letan i ti reponn kestyon zournalis Nasyon, Vidya Gappy, Prezidan Ramkalawan ti osi koz lo bann lezot plan ki gouvernman i annan pour Sport Complex Anse Royale, Praslin ek La Digue. Letan nou vin dan ladministrasyon an Oktob, en match enternasyonal foutbol pa kapab ganny fer Sesel. Letan nou regard track e sa Sanmdi la, nou'n ganny sans pour nou byen regarde, enpitwayab. Palais des Sports. Mon pa konnen si ou ti antre dan Palais des Sports an Oktob. Ti annan en trou dan roof. Letan ou al kot swimming pool, laba osi tou i annan problenm. Letan ou regard bann tennis courts, laba osi tou i annan problenm, sa senk tennis courts. Ki nou pe fer? Premyerman, nou'n fini donn kontra pour repar Palais des Sports. Sa ki nou pe travay in fini konmanse e bann roofing materials pe rantre dan pei byento pour nou sanz sa roof konpletman. E anmenmtan osi, lefe ki Palais des Sports i en landrwa pour indoor sports, nou anvi ki letan lapli i tonbe, sports i kapab kontinyen. So, Palais des Sports i enn. Dezyenmman, nou pe koz avek FIFA atraver Football Federation isi, pour nou regarde, parski sa de travay bezwen ganny fer ansanm, pour refer laplenn foutbol e anmenmtan osi pour refer track konpletman. Sa de i bezwen ganny fer ansanm. E alors, i annan en konversasyon ki pe ganny fer la pour regarde si FIFA i pou pare pour li fer toulede ansanm, oubyen si pour li sponsor tou, oubyen si i pou sponsor zis laplenn e ki aprezan li gouvernman i ava met larzan pour track, pour ki sa de travay i kapab ganny fer ansanm. So, mon espere ki pou dir byento travay i ava konmanse e apre sa, dan lavenir, lannen prosenn, 2023, 2023, fodre ki sa de travay in fini fer e nou lo sa nivo ki nou anvi. Kot swimming pool, i annan serten travay ki pe ganny fer, lekipman pe vini. Renovation in fini ganny progranmen lo sa senk tennis courts. E anmenmtan osi, nou annan en proze pour Anse Royale. E premye keksoz ki nou pe al fer Anse Royale, parski nou anvi fer en sports complex laba tou, se son bout indoor sports. So sa, in deza, e la ou ava mazinen ki pou dir Minis Finans ansanm avek Minis Zialor ti fer en letour lo tou sa bann sports facilities pour nou kapab met zot lo sa oter. So, nou anvi fer sa isi, lo kote Praslin, kot stadium i ete, Lamitiye, nou an negosyasyon, parski ti annan en bout later avan ki ti sipoze la pour extend sports facilities. E aprezan, pour kek rezon, parey i arive Sesel, zis sa bout later i ganny donnen avek en zanmi. Konnen sa bann zafer ki arive, la aprezan nou'n rantre, nou'n fer bann zabitan tou rantre e nou sipoze pe devlop sa. La Digue, li osi tou, deswit la nou pe al fer travay lo son sports complex li menm, e anmenmtan osi nou pe regarde pour nou kapab repar sa tennis court ki L'Union Estate, pour ki sa i a vin en added asset pour L'Union Estate, me anmenmtan osi pour devlop nou bann zanfan, e plan pour en swimming pool, pour ki Mahé, Praslin, La Digue, i ava annan en swimming pool, i osi lo plan. E nou kontinyen avek laboks kot yer Seselwa Kelly Agnes in perdi dan final tournwa International Acropolis Cup ki ti pe fer Lagres. Agnes ti perdi son konba lo pwen kont son oponan Ikrenyen Hrytsiv Oleksandr dan kategori plis ki 92 kilo. Sa defet in vin selman en zour apre ki Kelly Agnes ti bat Armenyen Papazian Hovhannes atraver RSC dan semifinal. Akote Kelly Agnes, i annan de lezot bokser ki ti pe partisip dan sa konpetisyon, Saïchine Boniface ek Fabio Roselli, e delegasyon Sesel pou retourn dan pei Merkredi le 22 Zen. Atletik, bann Digwa in dir ki gras a Sainte Marie, zot legliz ki La Digue, ki zot in kapab fer bann zenn reste for dan 44yenm sanpyona atletik enterskoler. Zot in dir ki avek determinasyon ki zot in touzour kapab fer sa diferans. Lord areste bann zenn Digwa Mahé ti kot lekol eksepsyonnel Roche Caiman e deza Vandredi lavey sa konpetisyon lakoup anba 18 an ti kler ki sa ti pral pour bann zenn Digwa. Sirtou anba 18 an, fiy, garson, nou gete mannyer keksoz i deroule. La Digue vin toultan pare, kantmenm nou ti'n pe ganny difikilte pour nou monte, nou'n arive, nou pou fer li tou. Dan final 4 par 100 met pour garson anba 18 an, Shaquille Constance, Adrian Ernesta, Dahen Franchette, Fabrice Jean ti'n met tou deor pour fer sir ki zot pran premye pozisyon. Pour fiy anba 18 an, se te minis pour lasante, Peggy Vidot, ki pou donn sa lakoup bann zenn Digwa. Pour garson anba 18 an, se te minis Justin Valentin ki san dout kouronn felisitasyon pour sa lekol La Digue. La Digue i fini li avek en total 552 pwen. E ou konn La Digue ki mannyer zot fer sa, ti annan en lakey spesyal pour bann zenn Digwa. Sa rezilta, bann manrmay in debourye, in fer byen, teren, fodre ou mazinen. Sa nimero 42, konbyen letan i egziste? Apre, La Digue, mannyer i apele son lekol? Sainte Mary, non? Me Sainte Mary, pa pou kapab lager ek li. Mon fyer, sirtou lekol La Digue ki'n reklanm ankor tou sa lakoup. Spesyalman mon pti fiy pour son premye fwa ki'n ganny son meday lor. Mon byen proud of her. Apre ki mon ti get heats La Digue, mon ti en pti pe konsernen konmsi ek performans. Me selman ki mon war bann manrmay in deliver yer, pour mwan ti ekstraordiner, vi ki 2 an san sport, dan letan Covid, pour zot donn sa kalite performans pour mwan, i en gro leksplwa pour La Digue, pour ale an vwayan fasilite, striktir ki zot annan pour zot servi, pour zot kapab perform o sa kalite level, pour mwan i en gro leksplwa pour La Digue e mon felisit bann antrener, zot head teacher, espesyalman sa group ki'n vreman travay ek sa bann manrmay dan sa bann dernyen letan, zot in fer en travay fantastik. Donk, selebrasyon ti pou lo La Digue yer Dimans, sirman zot ti merite selebre parski La Digue, sak fwa ki bann letan i donnen zot desann Mahé, zot sirman fer en diferans dan sanpyona atletik enterskoler, sa enn 44yenm osi, zot in sirman kit zot mark. Ki sa lakoup in ganny La Digue, e nou fer li parey nou ti pe dir. Wi, mon kontan menm, mon krwar nou ti konnen nou fer li, nou ti konnen depi lontan nou konnen La Digue. Wi. Nou fer li, nou konnen nou ti anvi kontrol lakoup menm Mahé, Be wi, aprezan mon kapab dir ou, mon santi mon fyer, e pa zis mwan sirtou, e mon koleg osi ki'n partisipe, mon bann atlet. E wi, osi mon fanmir, e dir mon deor, nou met moral ansanm, nou arive fer li osi konmsa. E wi, nou ale, Kanada, se Pour Praslin Segonder, zot osi, zot in fer lafet. Rezon pour sa, zot in anpes bann lakoup petet parwaze lo Mahé. E pour lekol primer Grand Anse Praslin, zot fini meyer avek 119 pwen, donk zot osi, zot ti annan doub rezon anmenn sa selebrasyon. Mon kontan konmsi in al partisipe. Ler mon kot lakaz konmsi mon get televizyon, mon ti eksite, mon kapab may, mon ti eksite konmsi. Mon so konmsi, akoz vi ki i malad son zenou, mon war konmsi in improve, konmsi in kapab fer li. Mon larm ti koule sa, konmsi tonbe, mon pe selebre andan, mon pe kriye, mon larm in koule, mon byen kontan, e osi la, mon dir nou bezwen zwenn li ozordi. Nou bezwen, akoz dapre osi, annan manrmay zanfan lo flat osi, ki annan zot ansanm, bezwen ansanm. Nou tou nou met konmsi paran osi, nou vin ansanm, nou fer sir nou al zwenn manrmay. E ankor enn fwa, nou dir felisitasyon La Digue, felisitasyon lekol Praslin. Nou vwar basketball, kot ozordi, dan en match lig dezyenm divizyon ki'n zwe lo Zimnaz Victoria, annan Anse Etoile Stars ki'n bat Mont Fleuri Ballers 108 lo 43. Antretan, aksyon basketball pou kontinyen demen 5h30 lo Zimnaz Victoria, dan kad lig bann zonm dezyenm divizyon, e la Anse Royale pou zwe kont MBU Boys. Dan cricket, se lekip Grand Case Kings ki sanpyon lig MSC Dash Enjoy T20 pour bann zonm premye divizyon. Sa lekip Grand Case ti rankontre VJ Warriors dan match final pour desid sanpyon lig lo laplenn Perseverance resaman. Ti annan an tou sis lekip ki ti'n partisip dan sa lig e final match ti zwe lo 20 overs. Dan sa match, zwer Grand Case Kings, Islam, ti skor plis runs pour ed son lekip ranport sa match avek en total 60 runs e sa lekip ti napa okenn wickets ki fer zot fini konman sanpyon lig. Se en pti seremoni avek bann sponsor ki Grand Case Kings ti ganny kouronnen konman sanpyon dan lig cricket. Apre zwe kont tou lekip dan lig, la premye ek dezyenm ti bezwen zwe en final pour konnen sanpyon. Sa de tim ti VJ Warriors ek Grand Case King. Match ant VJ Warriors ek Grand Case King ti zwe lo lalwa TP20. La, sak tim ti bezwen mont en fwa lo bat e bol en fwa. Sa match ti deroul lo 10 overs ek 10 wicket dan de innings. Sete VJ Warriors ki ti mont lo bat premye, kot zot ti sey fer plis run ki zot kapab avek zot de bater, Patrick ek Soudan. Neil avek Rohit, zot ti lo boul pour lekip Grand Case King. Toulede lekip ti'n desann ek en laganm pour gannyen. VJ ti konmans ek 10 run avek de wickets dan selman 5 over. Neil ti pe kit en pe problenm avek bann bater VJ Warriors ek son bann boul ki ti en pe for ki ti fer ti difisil pour bann zwer VJ tap boul. VJ Warriors ti kontinyen persiste e ganny sans fer ankor 10 run dan 10 overs e 5 wicket. La, VJ Warriors ti war ki keksoz pa pe al en pe dan zot faver akoz zot ti reste selman 5 wicket dan sa match. Match ti vin en pe pli difisil pour lekip VJ Warriors apre ki zot kontinyen perdi bann zwer lo wicket. Ki fer VJ Warriors ti fer 58 run dan 17.1 overs e 10 wicket. Ki fer VJ Warriors ti napa ankor bater, zot tou zot ti'n fini ganny met deor. Sete kou Grand Case pour mont lo bat dan sa dezyenm inning, Islam avek Tim ti premye pour mont lo bat pour zot lekip Grand Case. Makesh avek Lalji, zot ti lo boul pour VJ Warriors. Match ti konmans en pe sere, Grand Case pa ti pe fer bokou runs e VJ Warriors ti annan lespwar ki zot kapab ganny sa match. Me tou pou sanze ler ki Islam i repran en pe kontrol lo bat e konmans fer bokou runs pour son lekip. La Grand Case ti'n fer 20 run dan 5 overs, sa lekip ti napa okenn wicket ziska prezan. Islam ti kontinyen persiste, menm tap bann boul an deor boundary pour fer son lekip ganny 4 run free. Lala ti kontinyen persiste pour rod wicket dan sa lekip, me tou son zefor ti anven. Ki fer Grand Case pa ti bezwen sanz bater dan sa match, akoz Islam ek King ti ase pour zot ganny sa match. Match ti fini an faver Grand Case ki ti fer 60 runs dan selman 10 overs e sa tim ti napa okenn wicket. Ki fer Grand Case i fini sanpyon tit premye divizyon LMS Dash Enjoy T20 League. It was an exciting tournament so far. We came out second best. Today we didn't perform as well with the bat, but we did reasonably well with the ball. Yeah, I mean, all matches are tough. I know I got hit in the head and arms and body as I was batting, but, you know, all matches are tough. But, you know, the fact that we won by 10 wickets means I think we've shown we're the best team in the tournament. and we look forward for the next one, actually. It's a long tournament. We play lots of matches, but we started off, I think, with a loss, and then I think every other match from there we got better and better. And, you know, we had a huge match last week and we won, and, you know, won pretty convincingly today. So it was an all-round team effort. I don't think anyone stood out. I think everyone stood up when they had to, and it was good to get a win. Ti en plezir avek ou. Mersi pour ki'n swiv.